Witajte moment ćwiertk i dopirku dzisiaj mam czas, żeby wam zmontować vloga z weekendu, takiego mini vloga. No i mamy piątk. W piątk są zaciałałe tygły, że wyjechale głesce i musia posprzątać 2 apartamenty. Nawet kałesta wielme kwiaty. Po sprzątaniu mi chutko jechać do Chmielna na rozgłewór to je wywiad, do taci audycje w Radio Gdańsk, które się nazywa Muzyczne Lato z Radio Gdańsk. Można też było zjeść sobie Kasię pści Płetrownicę, inaczej Kasię pści Malenę i Kasię pści Krusie. Na końcu dostała ręk, a po tym siedźmy się jaha na koncert do Brusów. Jesteśmy w Brusach, tam była taka wielgubina, bardzo się to widziało, a że ją nie wza swojego chłopa na koncert, on przejechał na Kłele, a z Chmielna do Brusów jeźdź 64 kilometry. Ale Andrzej baro ledu jeździć na Kłele i on też przejechał z szwagrem, który miał do Geburstach. Jak widzę, tu się moja memka, na końcu są musia wpisać do taci knydzi, no i jedzemy do dum, a na mojej gambie ją ja taci kreśtałci w farwach faneka się pści. Bardzo się to widziało. No i mamy sobotę rano, w sobotę rano ja musia jechać do Kartezów, po kwiaty do Biedronci. Tu już na Siubuda, na Jezurze była doka i na drodze tyś była dyka. Jesteśmy w Kartezach, prawie jesteśmy. Ty idę do Biedronci po kwiatę, a jak jecha z Kartezów, już zrecia, bo je mam bardzo wiele ostatnim maciasa ma takich emocjów i już muszę zrecieć. Jadę nazad do Chmielna, idę do piekarni Ececiernie Janca w Chmielnie, po chleb dla Andrzeja na Frisztek. Ja bardzo mocno będę ja piekarnię Ececiernię Janca, tam jest bardzo wiele kuchów, chlebów, kłełciów, co była bluz chcete i ty się bardzo mocno po zdrowiu się ci białcichterne tam robią. Teraz jada do Lewiatana, jeszcze kupię taci cappuccino i szła na jezoro Bioły. Ja ostatnio mam ciety, że sobie gdy na Chmielno poliści Santropaja i można rzeknąć, że to jest prawda. I teraz łabuć ta na jubuda, ona je na taci wielgi górze. I czas jechać do domu, żeby posprzątać apartamenty i zrobić Andrzejowi Frisztek. Przy apartamentach jest bardzo wiele roboty, my też się musimy prac, my wszystko robimy sami. My sprzątu lata w ta sobota do godziny 3. Andrzej mnie pomógł, nie mogę gadać na niego. No, ale tak to jemy, musimy łabucić, jak to je prowadzić taki biznes sami, a wtedy będziemy szukać robotników, bo roboty jest wiele, a ja są też bardzo starym, żeby oni też mieli świeże kwiaty w swoich apartamentach, bo to też tak piękno weź, jak sobie też wchodzą do budynku, zaraz łabucita. Ciasto inaczej, my sobie to bardzo widzę. Ty muszę zrobić Andrzejowi Frisztek, to był taki francusko-włoski Frisztek. Andrzej był bardzo zadowolony. Ty po sprzątaniu, po 3 godzinie my sobie kumpele i jechali takim triotrem, nie, czym innym, my jechali na Geburstach do Andrzeja szwagra i ja musiał rzeknąć, że ja tam zjadła po próbce bardzo dobrego torta. Chterny zrobię Andrzeja sostra. Po takim torce slitk rosce, ale kto z tego do czym większy dupa, tym większy pani i ja też z tego wychodzę, ale tort był po próbce bardzo smaczny. W niedzielę w Chmielnie są odbywały mistrzostwa w zaziewaniu tybaci, ale pierwsze musiała rano też zrobić Frisztek, ogarnąć jeden apartament. Ty jacha na próba do Schutenbergów, dostaje się i tam my zrobili takiego krótkiego live'a na 4 pieśnie. Na widzelewa przed chwilą Buba, a tu mamy całą familię, naprawdę całą familię Schutenberg Band. Zostaje się i wam jak na żyje bardzo ledwym z nima grać i dla mnie to jest taką jedno z najlepszych kapelów na Kasiebach, bo oni są w siatce tak bardzo muzycznie uzdolniony i też można rzeknąć, że oni często inaczej dzieje taki człowiek, który nie nauczony, a często inaczej dzieje taki człowiek, który mu talent, tak to rzekna. No i tu mamy te mistrzostwa tybaci. Startowa też białka, a ja tu kręcę taki film, żeby skręcić takiego ala klipa do nowej pieśni o tobacach, która była napisana, zleźno do tego, że w Chmielnie było święto, no jakby tych mistrzostw w zaziwaniem tybaci.
Na binie reprezentuje się Bartłomiej Flesekwewści z Łesowy Góry, gmina Przedkłewłe i Bartłomiej dobył te mistrzostwa łanie teretacim mistrem w zaziwaniem Tybaci. Bartłomiej co tak bardzo mocno gratuluję i otrzymam za ciebie cikce. Bartłomiej mu też swoja kapela, która się nazywa Amatyzernoga i może tak spłatkać na cepenie w Kłebusewie i są zrobić z nim wedding. No i mamy mieli też koncert, my spiwele, ledzy co zbierają, ledzy do Stalibeło, a po koncercie my jechali do Mondo w kartach z Andrzejem coś zjeść. Kartuze tyś są piękne. No Andrzej mu wszystko zaziarty i otyś czas jechać do domu. No i mu w poniedziałek ja muszę jechać łepcząc Borysa do Przedkłewa. No i co, i milecznego dnia wam wszystkim życia. Tak wezżył mój weekend.